Molweni guys, ezintshantsa uAyanda Ncwane uphiwe igama elitsha eNigeria. Ndiyanamkela nonke kwezi Chisabe Entertainment Channel. Bethunana usomabhizinisi owaziwayo ngokuphatha istayela kumaselebhu alapha eMzantsi and for the Africa Choice Awards uthi akezanga kuzodlala ku-music industry, uzosebenza. She shared a clip ku-Instagram timeline wakhe esithi kangangokuba wayenxibe kahle kwi-Africa Choice Awards waphiwa igama elitsha eNigeria. Bathi ngu-Amaka, bagxininisa bathi ngu-Ibo Lolo. Ubhale kanjalo uAyanda Ncwane. Guys, I'm trying to, you see the accent yaseNigeria kula magama wakhe, uba ni-understande uba la magama ayingomagama alapha eSouth Africa, ngawase-Nigeria. Amaka, Ibo Lolo. So guysini, kwelinye icala i-gospel group bathi i-former manager yabo uAyanda Ncwane zange ababhatale imali yabo yale album ethi Ehe Moya Wam. Abathandwa gospel group bathi endaweni yoba uAyanda Ncwane ababhatale imali yabo waskhe wabanika i-pledge emveni kokuba iculo labo libe yihit umhlaba wonke. Guys, kunzima ukubhalansisa ulife. So inoba nalento ithi just overflow me Lord ingene xa kulapha, uyayibo? Because kaloku on the other side eAfrica, eNigeria, uAyanda bayamncoma uba unxiba kakuhle, this and that, bampha amagama amahle, uhappy nawe uyashare ku-Instagram wakho uyasixelela le. Ngapha abafana bathi akababhatalanga imali yabo. Hayi, just overflow me Lord manyani ke ngoku. It is what it is, guys. Please share your views on comment section, like and subscribe. Bye.